né. Nggih. Jani pang liu né murab bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng aba. Ada sedeng rodok kok. Aw. Nika nasi pang tomplok. Tapi tu Bubuh né mara lebeng né ngerodok tu apa? Oh, yén bubuh sing bakat manomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Dem lah bunguté. Mau blonderan nanti. Lebihan apa daya kok. Aduh. Ci sujatiné demen né. Ba tawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap na liu entang ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang manyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dong nok ci awak patuh pura manyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun pupa kandang. Men ci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Kan berbeda. Iya, kali di jeneng lah, Das. Di jeneng, berarti titiang kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tawang. Deketang, bawa manyama tu adané. Udah tupak kandangé. Nggih. I mémé abesik nggih banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Ujat tengiling ci nyama kéto, orin, oké? Udah ngorin kedepin nasi nu. Pang sing répot ini, mémé cepok nggih banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen jadi. Jelema sajan, lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merénan memantet kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang berkata baca kucing. Mana uningan pengocok dewa? Tahu waktu umpak kandang itu. Ah. Lakar ngotonin kucing. Mémén titiang pialang kena dos. Titiang orina. Dos cang mata pun ada baca kucing. Oh, bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin men, ada kucing itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Beleh, Dolar, beleh. Hah? Tuh, tuh, pang bener. Oh. Beleh, tuh, nih. Cang sing ngelah otak, tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén ba tawang kucité dorin ci, kipek kang ba kori nak. Titiang amak adi aji eno kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén ba. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Di. Wah, nataben kucit ambil ngemeju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus. Ngenus boné pengit kéngkén. Ama kita do biasa, kita pakailah kebiasaan dulu. Do kita-kita, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, misi nangkis kéto, cang sing demen, sing. Ker ngebo ki sing, yang kéto. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil, cang. Yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Meneng dia, ngudiang kekuatané ada kon di ramé né. Meda bungut cili nunan apa tu urakan ci tu? Makena ci danu. Sekolah ngomong, makena ci di jelema né. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Dia macam-macam dia. Bén, bén, bodoh. Mancing cang marah berat, jek, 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 jek. Tau, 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 jebak apa bungut, tau, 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 tau. Udah. Udah misi nyebak, tau, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang, ya. Dia ketang, boy. Nasi kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto? Menawi do. Ya, nak ngeling, nak mata anu suya, di bungut tu suya, dia. Nak kadén dia mata tu, kayak kena. Banyak yang ini, kita dah ben pancing-pancing ke kita. Nggih, nggih. Ilare. Ah, édéh lah, Bang. Mumpung ajak padu arep di adep belajar ni, nang édéh nang kebisan ci. Napi tu édéh tu? Nak, to, Bo, kidung kawin ni kata tu, apa ya bisan ci nah ni paling aluh magening bebanglah ci. Nggih. Gening petang keranjang lah cuma. Dia sing lek ngaku kita. Pasti orang paling dua kon. Wih, bang, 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 besuli. Ati sih pas sing geles lah, anu, nyep di, anu, ni. Mulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-ngingetang ni, Duk, nu ngingetang ya. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalépang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalépang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pules suara mampu mangupiang. Ajak-ajak pules suara mampu mangupiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang nuk? Band apa misi kedang nuk itu, di? Asal kedang mesti kenyat. Ini model band apa misi kedang nuk? Ini gamelan. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nuk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Ingat itu. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Teng kenteng kedengdut. Benar, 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 benar. Ija aja ada benar, kénten. Main janji, kan? Mengikuti ramatan, kénten. Ajak-ajak pules suara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh beliau nih. Aja lemo. Bang Ji dikata-kata mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang Ji. Jani ajen diolas ya. Mumpung ci ada jani dini ya, diasun tugas ci sing kita orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Lah sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih kéngkén? Lu mau lengah ci deh kéné apa? Malam minggu, malam yang panjang nih kéto. Ada sedap betul tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu gitu. Né malah jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 plenu, plenu. Né, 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 lah orang ci lengah, masih bisa, Ci. Dan? Bawa bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba di sana marah orang kelih, coba. Bang, sing inget. Mang sagrep ci kan. Eh? Malam minggu, malam yang panjang nih gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong. Baik. Ah, apa sih, amun bisa, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena benda ci lengah-lengah. Peta lengah-lengah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci marah orang. Yén bisa, mungkin ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, biasa. Yén sing tawang, tinggi apa, nah? Ada pang ada si bisa sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut ci lah, bén lah. Ija ci man kéné ke kéto, ha? Ija ci man kéné dadi kemol, Bang? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayangné mau amah tuh, mau tuh, mau tuh, mau. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng sih ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mau sing kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Tukang ngukit polon. Nah. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kita bahasa ulah ke jelema ni, wai. Apa lek-lek mati onyangan doang? Cang berpikir sih kéné, men lautnya meluap dan ini. Orang pasti sanurnya meluap. Sing mati aja konyangan. Eh, terus ini kenyataan ini nak gendingan lagu. Laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, anyut cinta ini? Oh. Oh, bener mau garang kata kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu kan. Jadi, aduh, ngobrol cak bingung, kopeng lah mendingan. Nah, kalau nah, gitu, ya. Nah, lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bisa kenapa? Ayo, gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan semat ayu mat, mata sero ayu ro, rokok kepek ayu pek, ekor bubung ayu bong, kubo sagu ayu gu, kulo pasir ayu sek, sisir alus ayu lo. Ijo ciman unduk nih kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngilang bungut saja, Ji. Aduh. Liang bebayun ci mangketang tuh. Yén bo maan nguk timpal ci lega sang kena cini. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh. Kalau ngajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Duh, kétang, Ibu. Yén cai das kéné wong puri ni mamanyak kén kodong lah. Banyak-banyak kéngkén rebet kén kodong lah. Ané patut kan manggehang drestané, duh kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Yén buka mami tiang lugra, si matur ke dukun lah. Banyak apa, nyak wénten. Aduh, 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 aduh. Aing durus, durus banget. Sang Hyang. Aduh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia di kita ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur ke Indo Anak Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to? Ngudiang ada ci cang. Matur ci. Oh? Jak ada cang wayang ci to. Dah pencang wayang ci gamelan apa to? Bisa segener to macam. Adi kéto yang gener. Mengkengken mirip nih. Tuh, aduh, gener ka kéto ngene. Lu mau doang. Yén kan munyin gener wayang kéné. Tit, ni, nuni, nuni, nalona, ni, nuni, nuna, ni. Nah, tok, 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 tok. Tit, ni, nuni, nuni, nalona, ni, nuna, tok, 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 tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Mana kenyang orang kenyang, coba pikir. Bin, bin, landang tuh, landang tuh. Jelema sajang pesan, Ji. Mana lah, kéné? Nggih, durus mau wacana, titiang tangkil yang ajang belum ngocok napi wénten. Bisa. Né mah, né mah resekan. Tangkep bener matur, marah resekan. Nah, kéné lar lawan Pétruk. Ya diastun ditamakan jani geladak geruduk cing iring lah. Suksema gelangan tengken malam kéto. Iya. Mapan cai ni patut parekan sayan neng abih linggih lah dini di Jongrang Besi. Iya, bener. Nah, ada jani utama kalka dan gelah kinukudan cai. Iya, iya, bener, bener. Dibi sore gelaman tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bhagawanta di pemrajan. Iya. Ida maosang panggelis jeg lah nyakrawerti ngentosin linggih Ida Yaji. Mapan suba pantes lah jani nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida, gelah Nyakrawerti patut kadampingin ban Praméswari. Iya, betul. Sesingsing pepadan terus Sang Nata Ratu. Iya, saking kayun Cokor Déwa sapunapi? Disubané kéto maklebet inget gelah kén i adi, Diah Pradnyawati, sané suba kajatukarman kén ukuran gelah, kéwala ia nu matempo masekolah di pesantren. Sayuwakti. Né ba kéweh gelah ngitung lantas. Mangkin icang buron matur Palungguh Cokor Déwa. Yén tetagon Palungguh Cokor dah calon tunangané sampun. Kantun masekolah. Yén banggiang masekolah bahaya. Bahayané? Mapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timpal. Sané mangkin jeg rereh, pinih becik rereh. Jeg rereh mrika ka pasraman. Oh, né anggon galah. Inggih. Paksa sodang i adi. Patut. Ngudiang sanget ia malajah ia ba gelah ngisi. Inggih, bener. Ia ba kedalan. Pang sing ngalang kasét, énggal-énggal sih. Terus. Banget masiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, Ki Déwa Agung Putra, sareng parak-parakan. Mawat uliang yukti manah titiang kadi mangkin. Kayun gelah masih buka kéto. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Ih, Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, kan? Aduh. Tawang né gunting-guntingané. Serba baru kéné wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné lho. Kéngkén né, Beli teka mai né, té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, nang ngudiang beli mai né? Né, karada apa né baosang ring Ida té, kéné lugra kan tuh. Amitang lugra. Ara beli Pétruk. Aduh, tumbén teka. Tumbén, Paman. Ih, gaya. Pakai gini sih kéto, Bren. Nembé panggih to, kan. Oh, kéto. Adi, di tamengan jani aksamang beli nyén ngugul Déwa. Sing ada piorah apa-apa beli jag jemujug teka satmaka I Déwa anggon beli pasawitan di tamengan jani aksamang beli nyén. Nénten sanang punika bangetang beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring angan beli. Sapatutné ten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang sampun menang. Nah, yén unduk to sing nyandang I Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih I Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jongrang Wesi, beli patut suba bakal mabiséka ratu, nah kéwala beli patut kadampingin ban praméswari. Nah, disubané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatukarman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Tablak. Nyai marérén masuk. Marérén masuk. Nah, kéngkén jeg rengas kéné jeg marérén masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang és plé-plé kan. Kan di sekolahan kangin kauh, kangin kauh. Awak lengeh, orang SPP kan SPP mana jangan masuk sing nyak lagi doang kan. Eh, tiang orén beli suud masuk, pang ngudiang orén beli né? Yé ngudiang. Oh, tiang sing jumah kosong sing nyakana. Oding beli né, wé. Sing ada nyakana. Mun kéngkén Déwa. Inggih, Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir irika ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring angan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang baosang mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli, mawinan beli teka mai ka pasraman, calon somah beli sing ada lén, adi né patut dampingin beli Nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-éling adi di sajeroning adnyanané Déwané. Uli cerik beli nglawan Déwa suba kajatukarman, kéwala Déwa nu matempo masekolah dini pasraman. Pangidih beli teka jani diolas jag suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén ba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani. Sing perlu sing Déwa ririh. Ratu Bagong Istri. Kaselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nunas titiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang ngiringang baos Ida Ratu matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Gelah bakal matur. Men, Éngkén. Ratu Beli Agung. Man. Rasa kaselengagan yukti titiang, miragi sapunapi pawecanan beli. Tuwuda dados sasapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yéning dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Wadah. Duaning kantun kelap. Ya, ampun, orang liu, cik, yo. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa, nah kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana, tan pariwangné parikosa beli pedeng Déwa. Langsung jebak pujuane. Udah aja tuh, udah aja tuh. Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol tuh. Sing medaya ada temu kéné-kéné teka. Lar dibalik ya. Wéh, cang kali makuran cangé, cik cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Dah tunangan cang dah. Takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh, Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Duh beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lubak kéto nah. Aduh, yan monto jenengné nolih sing kodak. Jani bado bagusan taris. Iya, sing. Nang nugas sejumah di jancang. Nginggol béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang utan celekotok né kéto. Loh, Kéngkén beli. Buka raos ioné koné suba pepes ngirim surat adi lo neng ilo. Aduh, aduh. Gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat ke dia. Mencén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin nih, sap yang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kali kan. Boleh du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Nyoman. Oh, nyayak nih cing surat. Hari kan ngirim surat ulian nyayak nang sing terus belikan gitu kotok gitu kan. Kalimat gitu bedé. Kalimat panggungan nih. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kéné. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan udah kéto mekukak-mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iyané kétuanga tenang dogén. Dada guguda beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Wah. Sujatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Awang atim B né to. B bagus kan doang. Aduh. Amat ya bagus nih cara lubak injin. Terus kanggo sang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petanci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén sih, Cok. Apa? Buda. Tapi makéngkén jaga. Nyama. Bisingé menyama sing dadi nyama tadi bal Buda. Benah. Nah. Dia aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jauh Buda. Patuh besik umai landas takon awak uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah nang Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Nyaman aja aku mau orang. Nah, tentu sangat kepentingan surat si Ben. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat pang tawang. Nyai loh cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih, doang sih, doang. Terima kasih, lu. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan. Apa mawanan mémén nyai né tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak kamu tunangan doang. Apa mawanan mémén ia sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Beliang godél papat. Agone mayah uang SPP. Metunang-tunang ci munyi duwé sing mani korban. Sawiréh méménné ngadep kucit tetelu kayang jani enu angeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén né surat. Kétang iba nglantas aja. Yang misi surat misi nganggo kucit. Siap malu, siap. Adi kétang nyamon. Tadi kénten mangkin dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Puniki teka Dolar. Di kuping di ngomong, "Dodok, canak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu." Situ penekang. Penekang doang sutang itu. Bener yang mau beli sing angkit nake. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit tuh, Mas? Ate keadaan itu apa? Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké maganti di patako. Héi, Beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, anggon cang mayah uang SPP. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bungut cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap, siap, dan upin. Mana upin siap? Sing daén. Begitu mah kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukur. Upin jené, terus kita. Halus nih kétoné, dah. Badan awan bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggo. Nah, nah. Jani ping putus menék belin kucit ini kan. Asal ada munyi belih nyén, asal metangu misi gitu kan. Da ci sang saya, enang kok gelah kang nimpalé. Héi, da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Nyi kadén ci teka mai né, ya. Né Sang Prabu uli jagat Jongrang Wesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya. Ijap, ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang Jongkrang Wesi dan Jongkrak Wesi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menék, toh. Ini lem bawa pinjam di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, titiang ora bagus. Oh, ci ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Iya, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok kéto. Nyén ora bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki. Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Cara bungkar-bungkar demen atin, ci. Cara temuyukan dulu. Lah, mau bang ya ngraos, apa yang kalau orang Kéngkén tu mara. I Déwa ngraosang koné I Déwa mawit uli Jongrang Wesi. Bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jongrang Wesiné. Apa mirib I Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, kedék, aduh. Tawang I Déwa, dija né? Sing tawang di abian kapas. Ini orang persamaan. Ini bebadan nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong ngoyong di sekolah sing nawang memunyi. Yang kena kelas 1 kan telung tiban. Sulit sih masuk. Héi, diolas dé cang oré data-data, nyak ka pasraman, nyak ka sekolah, nyak ka apa jani, cang sing peduli, cang cutet ka nyembah I Prajawati, yén dot ci slamet idup magedi ci. Yén mula kéto nyet I Déwa. Lawan, lawan. Lawan, ci. Lawan. Yén mula saja, ci. Yo, ada tu. Ada tu. Lawan. Belek. Belek. Belek, Pak. Belek, Pak. Kenapa? Sekolah nih, ayo. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Ini kalau perahe. Ayo, ayo. Nen, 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 nen. Ya, ayo. Lah, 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 lah. Adi soleh-soleh, Bro. Nggih. Adi ayo ajak mesiat, adi nepak bel, ya. Ah, niki kan pasraman, terus hidup sekolah nih. Miraga ngamuk cak telu. Gepok bele. Murid makejang buka sacak pesu. Miraga cak telu bes-bes neseno. Ale slamet nih. Bungut niki, niki cara. Duh, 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 di sekolahan, duh, di sekolahan biasa. Ngene, ngene. Antiang keluar sekolah. Antiang di jalan. Nanti kapuak kita kena sing mentang itu. Paksa ditu pang. Yang penting bakwan-bakwan lawan. Wéh. Oné nambah kata apa nih, dia beli bakwan sakena. Ada satu per satu tuh. Bakwan, bakwan. Nah, bakwan. Artinya kan lebih cepatnya bakwan-bakwan. Héi, yén buka kita pinjam dah. Pesu cilin sekolah di. Awas, nah. Tar, tar, belek. Jangan belek. Bapak, Bapak mangkin, mangkin dumun Bapak. Satondén makaon, bayah belin kucit nak. Yé, kénkén jani sumbangan ini semuanya. Kemudian Pak Bagus kalau kejengit-kejengit kéné. Yé, kénkén ini. Belin kucit nak. Yé, jegong sebuang nih gitu. Ih, jegong. Pragat ulian mata anggon mayah belin kucit nak. Yé, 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 yé. Déwa sing nyanang gitu. Rasa suksma titiang nampénin pawecanan beli. Kémaon pinunas titiang, yatna-yatna pisan beli makta. Déwa sing nyanang sing saya. Tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, sampun panamaya, raris sang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Pasangé. Sinlik adi di rumah kelusan adi. Ya, tidak sih nak wanen. Dong. Ya, sing pikir bisa keliu gitu. Blak, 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 blak. Blak. Kepung. Kepung. Ada nak aerobik. Nak aerobik pada lihat di dek situ pelai benci, ha. Bener di jam lajek milu yo, melai-melai. Masa kadang ngepung tuh, ya kan? Nak konen belur, murid di pesu kali jani. Bener. Pelih hitung-hitung sini. Mengekena tuh. Yén cara marah sing orang murid ajak satak. Jani déwék ajak telu. Betul. Sesing-sing ajak nang ajak 50, ngangin ajak telung benang gitu. Tomplok aja ajak 50, teka kudang ci ban ci. Oke, sampun apa niki? Jani kéné, Iban. Oke. Dong mesiat ya lawan. Ya mesiat kalah deh, awak bedik kan. Oke. Jani guna-guna ya, Alang. Oh, dayo angon niki. Dayo, desa angon. Sesing-sing jani guna-guna lengis colek kalian saya. Lengis saya nih. Ah, dia lengis lu, Alang. Dia lengis. Dia lengis. Kali lar. Si papan lincah ci dik. Dia lengis. Mas, jangan lengis. Aduh, cuma itu. Karcang balian dumun. Nah, itu sing alu jani sing kija-kija, Ben. Nah, kaya begitu, yén bantas sangon nyolek yang yadi pang nyak ajak mulih ke Jongrang Wesi, ni, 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 lengis, ni, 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 mah kelas-kelasan lengis ini. Nah, kalau bisa cing orang jaga kuda pemenangnya ke bang. Wah, di sana ngatuang dumun tuh, nyenekin cocokan adu nih, Bang. Oh, nah, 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 kayak gitu. Minyak, bensin, lengis gas, solar. Ni not, ni not, amah not, amat bensin not. Bensin lengis gas, kadang ci kéto lengis colek. Lengis bekakas colek katang yadi dek sing orang apa jeg nyak ajak mulih. Boten tawang. Sangga lain iba jumah ada damping. Nah, lengis kénten damping titiang. Nah, kéné jani. Nggih. Pasti liu raos jani sida. Nggih. Jani tuktukang batin ci ben dek kena kono lah. Inggih. Kemo ci kudia pura. Tangkil kene buagung lah. Aden ajen dani marabian kemo Ida Sakti to. Oh, tuh, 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 tuh. Biang kau dewa. Ah, uning nggih unuk lah jeg kicen ci. Dika nunas. Itu. Pasti ada bukan. Ada yang apa motor mau peraturannya ketat dan. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Pasti nak butuh nih. Woi. Mau kamu lebih guling ya? Ini. Lo kan ini nyesel mau lebih guling. Mau lebih guling kan? Milu sih. Malah menék témbok, betén emlés. Yan, oh, apa tuh? Apa lé lék cita menék témbok tuh? Lah niki ngajak-ajakin, niki ngajak-ajakin. Ngajak-ajakin. Hah? Nak apa lék-lék cai peteng tangkil mai ke puri. Jal lemau di jumah peteng ke ni. Yén peteng cai neked di puri. Peludan celekotok ni cainé. Ini di pemelang puri. Sing bisa pulas, ha? Pulas bisa. Gang lu kan beritané kéngkénang. Berita apa dingeh, Cai Lar? Berita nasional. Ah. Apa to dingeh? Bah, genep-genep dingeh dia. Apa? Éngal-éngal. Kali motor. Genep. Bé guling. Grépe-grépe. Aduh, aduh. Wéh, Lar. Iya, iya. Nyén kadén ciné dua istri né. Aduh, masa nas kedoan. Eh, Ruk. Ya. Nyén nas-nas sing ciné nyén. Iya, cana das tono. Eh, celanoé, celanoé. Yé, kadén apa, kadén anduk, yo. Aduh. Celanoé dé nganggo. Eh, celana contoh garmen yo. Data-data petang. Sira, sira niki. Hah? Sira niki. Yé, nak kéngkén sing kena bang inget nang Gustén né. Tiang sué tangkil mriki to. Wah. Wak daweg tahun 45 kan tiang tangkil. Maciri san cai sing taén tangkil, Mas. Inggih. Né apa belin ya? Iraga? Ah. Itu udah kéné, Adi. Ah, kéné, kéné, kéné. Mokoh sing adu potongan kén bangkiang kén jit. Man potong ci paling lanting. Wah, yang perwadan cainé. Man cai kén potongan cainé. Kén bangkiang cainé. Niki bangkiang ni cai. Acekel sang kawin pinis. Wah. Manang melah potongan cai benang sapa. Amat aing perwadan cainé. Tahu titiang mriki ten jangyang. Ah. Rambut keriting. Tumangkin rambut sosok ngéné, Pang. Eh, nak kéné. Pidan nak man opname 1 bulan di rumah sakit, tau. Oh, boleh sungkan. Ah, do bodi di besegar to blus, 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 blus. Rambut ni keriting, ah, né mentik adané sosok. Pasti sungkan kelipas. Ah, sungkan kelipas. Ané kelipas bolak-balik to, apa? Panas bolak-balik, sungkan tipes. Ané ada sungkan kelipas. Arep bener. Yén sungkan tipes, sing dadi ngrayunang katos-katos. Men apa, apa yén cara cai? Ané belek-belek rayunan. Man kéngkén. Modélé bubur sumsum. Ah. Nut palungan. Eh! Lar! Nek kejar kemul aku. Peran ke manusa ngaman nut palungan, ah. Aduh. Pelih resepé pelih nika. Ané lembek, ané alus, kénten. Mon kéngkén yén ten tios taén belek. Colek-colek angon boré. Nang udiang taén belek ki angon boré. Apang tis. Memang hitam, baunya jelek, tapi manfaatnya bagaimana? Celanané. Niki kenapa saya metang? Eh, Lar. Ruk. Titiang. Cai tangkil lamunan jani. Inggih. Cai tangkil kén gelah. Apa kén adin gelah? Sing di hari, Gusti titiang sapunika. Né cai lakar tangkil kén adin gelah. Inggih. Lautan. Durus. Gelah lakar nyantos cai di puri. Inggih, durus, durus, durus. Eh, ci mula sing sen ngelah keneh, ho. Apa napi, Titiang? Mani puan yén dot menekal tangkil. Inggih. Pisang nak ibu nak. Ngendot? Yén patut lemah né kéngkén mai. Oh. Petang-petang kéné beradéné. Iya, Jung. Saja pelih, pelih raga lah. Ci sing makeneh, tangkil mai. Dong bos sing makéné, sing dok répot. Sepak bolané kebatal. Tuh nyén nawang, aku hidup dini sepak bola luar negeri, kéngkénang. Dini balik petang itu lemah, kéngkénang. Eh. Tangiang sinampurang tuh. Sejatiné nak apa né syaratan ci mai? Niki tuh, titiang matur-matur. Inggih. Putran lunga Cokor Déwa ring Jongkrang Wesi. Ponakan gelah? Ah, makayun ngelah rabi. Sampun madué tetagon. Mas? Irika ring pasraman. Rereh. Titiang mrika ngiring Ida Dwagung dan kayun mangkin cutet nunas. Sapunapi antuk pang ten raos pang jeg nyak. Mawinan té titiang mriki tangkil ring Blunga Cokor Déwa, santukan Blunga Cokor sampun murta. Bisa ngléak. Héi! Né sing bentak cang nasi toget sana. Artinya pang liu nak nawang. Apa to kadang ci promosi to nek kéto-kéto? Sing melod-lod bol ci to nya naget sana. Apa napi wénten? Nak kéngkén adak-adak kéné dadi putran gelah mapinunas. Sing madadi ban gelah makelid. Mapan gelah né ngelah putra. Inggih. Yén sing mai kija laku. Inggih, patut, patut. Adané té gelah marabi dini di dia pura mula kal ngaénang panak, mula kal ngetong panak. Saling ngomong to, ada. Nggih. Atos malu. Nggih. Terus to, sing lén to. Lén to. Ya. Artiné biar tiang di sampingan tanggung jawab mesti alih di jabané keponakan niki. Bener yén kéné nah, ben cang bedis nah, takonan cang. Oh, oh. Adi yén cang nyong né nolih nugung biang né. Oh. Adi mara seliaban jegég. Adi lama kelamaan adi jeg puak jeg gong nah. Nak musuh ngeliak mulu kéto koné. Oh, kéto? Oh, kliab-kliab. Oh. Bin jegég, bin daki.